Ya le lai whalongo Filipi rua whau poko. Aua nei whaia se mea tasi ma le finau vale. Ma le mita fua. Aia tai tasi o tō ma manatu. Ma le loto ma walalo. Ua sili nisi ia te ia. Yesu le le ki sau yai. Se le sao ngau lo sau yai Yesu. Amen. Ake le whaawao yai Yesu. Ma Yesu whaawao ma ia kia o le. Anga malu male. Loto ma walalo. Alea. Ua ngai whaia se mea kasi ma le finau vale. Ele o le mea o le tangata finau vale. Maka ka ika ia ilunga ua. Kia ke haluka ke maka ia ika ke loa i mea lo kupu lalangi. Ilunga o mea ngai langa o le kako kaimi o le kaimi o le technology. Awalanga i whakamala i le kaimi ngai langa ua ke le vavave uma mea. Pea o le emo le maka le alu o le lalolangi le o langa le ua iai. Amen. O ka se ke le vave o le o langa. A ka ua lau malama ma lau ilo le lei ua maka ku ngai oka. Mea o ka whinga u vale ilunga o mea ngai o social media. Mea la silinga u whanga ngoa e o i ka ngaka o malama i le akua. Oka le mea o ka ngaka whinga u le fionga le akua. Fia popoko i le fionga le. Whaali mai le malama o lea. Whaali mai le akamai o lea. Whaali mai le poko o lea. A whafonga mai. Le ai masea o ngā o whaali ngā poko ma whaali ngā akamai. Ma le whawhia poko ka ngā kai alu se ori. What a waste of time. Mai maulo poko. Amen. A leo fe markala kuspoi. Aua. Ke ngara fe mai le kua. Aua le whinga. Ale mea ka whinga o kuspoi. Lea mea kuspoi a le kua e whai e fia poko. Pe whinga ua iai. Le ai. Aua ilo se mea. Kuli se ue mang. Fai whalesi o o langa. E ua ke fia poko ako fua ilesi ka ngaka. Aua ke whinga ua ko fua ilesi ka ngaka. Amen. Wa mai fo lai kongo loko le kua. O le kaukua ma le aua unanga i le li. Fai ama le loto maua lalo. Aua le whinga u vale. Le whinga u le fongo. Stop. Amen. Laku lo se fongo fo ngale a falongo ko whinga unga mai e fai e whakolo kolo a kolo. Yese whakolo kolo i le li. Ai mari li. Moere koa. Amen. Wa le whinga u e ua yang palau vale. Amen. Ya o loko kerisiango fai mai foi o loko whaola inga. O le mea ka o le whaola ina. Wa pa ia mai arko mua i kau i vai. A le ngukula makua pa ia. Amene. Le mea ka palau vale. Kelo mea lengo fai. A kulanga e alu kulunga le social media. Nga kal kongu lea. Ele se kala whakopur ka le fai. O kangi upu e ngakai. Upu e lafo e kang Samoa. Hai lafo e le Samoa. Finau vale. E sere ika i o le akua. E le fia i le akua i le mea. Amene, me le a saufo loko le akua, au e ke whinga o vale.